Mir féieren dës Debatt an enger schwéierer Zäit fir eist Land. De Moment weess nach keen, wou a wéi dat endegt mat der Corona-Pandemie. Dëst souwuel fir d'Pandemie selwer, wéi och de finanzielle Rahmen, deen ass nach onbekannt, wat dat Ganzt dann am Endeffekt kascht a wéi mer dat finanzéieren. Méi wichteg ass et fir eisem Land no dëser Pandemie eng wirtschaftlech Zukunft opzezeechnen. Et ka sënn, jee nodeem wéi déi finanziell Lag sech vam Land duerch dës Pandemie entwéckelt, datt mer van deene Projeten, iwwer déi mer hokt befannen, deen een oder anere Projet no hanne muss gestreckt ginn. Mer hate jo well am Fréijor eng Debatt iwwert d'Infrastrukturen hei am Land, och dës däerf mer net vergiessen. Et ass duerfir onbedéngt wichtig, datt mer den ekonomeschen Impakt van der aktueller Kris zu all Moment am A behalen an do, wou et néideg ass, hëllefen, kompenséieren an offiederen. Eis Wirtschaft, eis Betriber, all déi, déi Suen an d'Keess leeën, eraleeën, bleiwen d'Zuchpäerd van eiser Liewensqualitéit. Et ass duerfir der Politik hir verdaamte Flicht, si ze schützen an alles duerfir ze maachen, datt si ënnert allen Ëmstänn kënnen weider fonctionnéieren. An deem Sënn sinn och eis hockteg 19 Projets ze gesinn. All gréissere Projet van iwwer 10 Millioune soll jo am Virauser an der Chamber gréng Luucht kréien, moust Ausnam van deene Projets iwwer 40 Milliounen, wou muss een extra Gesetz hei an der Chamber gestëmmt ginn. Och wann am Virauser nach nit gewosst ass, wat déi eenzel Projets genee kaschten. Erlaabt mer vun deene Projeten deen een oder deen aneren bësse méi ënnert d'Lupp ze huelen. Éischtens, am Gebai vun der fréierer Nationalbibliothéik sollt jo een Deel der Justiz zur Verfügung gestallt ginn, plus eng Aart Brasserie oder Restauratioun, jee och ëmmer. Erlaabt mer awer parallel eng Iddi vam Här André Bauler opzegräifen, ob een hei nit kënnt e Musée abaue vum reliéise Liewen hei zu Lëtzebuerg, deen hei kënnt e schéinen Ënnerdaach kréien, d'Plaz misst jo genou do sinn, an do derbäi wär dat nieft der Kathedral nach eng super Plaz fir esou eng Iddi. Zweete Punkt, wat d'Photovoltaikanlagen um Härebierg betrëfft, Do soll jo praktesch op all Daach van den eenzelne Pavillons dëser Anlagen installéiert ginn. Do hu mer eis Bedenken, an zwar, ier een dës installéiert, wär et do nik abracht, generell all déi Pavillons ze iwwerdenken an ze plangen. Ech denken do zum Beispill an d'Modernisatioun van de Waarmkonditiounen fir eis Zaldoten. Ech sinn ëmmer perséinlech e Frënd, datt ee soll fir d'éischt e Gesamtplang zu engem Projet maachen an dann an Etappen dat realiséieren. Ech mengen, dat ass déi Fro, déi ech mir ëmmer stellen, och am Gemengeberäich, an domadde sinn ech ëmmer gutt gefahren. Drëtte Punkt, Mer begréissen, datt eppes geschitt am Nordstad-Lycée, och wann et eng éischter Phas nëmmen e Provisorium ass. Dëse Bau soll jo da spéider der Gemeng Ierpeldeng un der Sauer iwwerholl, iwwerdroe ginn. Et wär awer gutt, wa mer zäitno iwwer den definitive Bau hei kéinte befannen. Wollt emol nofroen, wéi wäit dëse Bau vun, oder déi ganz Planung van dësem Bau an der Virplanung ass. Véiertens, eng allgemeng Bemierkung zum Ausbau van der Cité policière. An dësem Kontext géife mer begréissen, wann ee sech géif zäitno Gedanke man, wou een dee Policemusée kënnt anerwäerts ënner Daach bréngen, gekoppelt mat engem Musée fir d'Rettungsdéischter, Post an esou weider. Nit méi spéit wéi haut de Moien hu mer an der Press kanne liesen, datt an allerleschter Minutt Rettungsdéngscht, d'Pompjeesmaterial konnt an eng Hall transferéiert ginn, soss hätte se misste verschrott ginn. Ech mengen, do gesäit een, wou schlecht datt mer dru sinn, an do wier et awer gutt, wa mer eppes hätten. An dann nach zum Schluss e paar Suggestiounen. wou mer Problemer han fir déi fir d'Zukunft. Am Oste ginn et eng Partie Verkéiersproblemer an eise Grenzuertschaften, wou Brécke sinn a wou de Verkéier dann duerno duerch d'Uertschafte kanaliséiert gëtt. Dat ass haaptsächlech zu Iechternach, Waasserbëlleg, Gréiwemaacher, Wuermer, Réimech, Schengen a Munneref, wou Contournementen misste gebaut ginn, well déi aktuell Situatioun belaasst d'Liewesqualitéit extrem an dësen Uertschaften. Och am touristesche Beräich sollt ee sech iwwerleeën, fir Offerten ze offréieren, déi der Hock der Zäit agepasst sinn. Ech denken do zum Beispill an e Planetarium oder en Aquarium wéi den Sea Life, dee géif eisem Land gutt zu Gesiicht stoen. Dës oder ähnlech Offerte ginn am Ausland mat groussem Erfolleg bedriwwen. Et sollt een sech och emol Gedanke maachen, fir an deem Beräich aktiv ze ginn. An als Vertrieder vam Norden wéilt ech nach eng Motioun deponéieren zu enger Transversale Fridhaff-Feelen oder anescht ausgedréckt e Contournement, en Nordcontournement fir d'Stad Ettelbréck. Et sinn, et ass e Plang do fir eng Südvariant, wann ech dat esou däerf soen, déi geet vu Schieren eriwwer laanscht Ettelbréck oder besser gesot nach bal duerch Ettelbréck, hannen iwwer Feelen. Et ass nit, datt keng Variant do ass, mee mir sinn der Meenung, datt eng Nordtransversale déi besser Léisung wier. Mer wassen alleguerten de Problem zu Ettelbréck, dat ass jo bal e Stau Ettelbréck, soss kann e jo bal nit do aneschter schwätzen. Mer sinn der Meenung, datt dës Variant, déi mir virschloen, méi einfach ze baue wär, Bedeit och manner déif Aschnëtter an d'Natur, ma manner Problemer wat d'Topographie betrëfft, wéi déi aner Variant, déi mer elo verschieren duerch Ettelbréck op Feele bauen. Déi Südvariant, wann ech dat esou däerf soen, huet och e paar Problemer, an ech wëll lech déi opzellen. Wa mer Uewer an Nidderfeelen, dat ass jo eng Gemeng, A wa mer déi nit, wa mer eis Variant géife bauen, déi mir virschloen, da brauche mer déi zwee Dierfer nit ze duerchschnegden. Mer ha manner Problemer um Waasserquellegeschutzgebitt, mer kommen nik no an d'Warngebieter zu Feelen. Mer brauche just op där Transversale just eng Opfaart ze programméieren, an zwar bei Waarken, fir bei d'Spidol an den technesche Lycée eriwwer. Ettelbréck a Feelen géife mer domadder vam Duerchgangsverkéier komplett befreien, wat eng Verbesserung van der Liewesqualitéit van all dëse Bierger wär. Eis Iddi hätt och nach de Virdeel, datt e ganze groussen Deel vam Zoufaartsverkéier aus de Regiounen Wolz a Réiden fir bei d'Spidol op Ettelbréck an an de Lycée technique Géif do aus Ettelbréck erausgehale ginn, an da hätte mer direkt en Accès, ouni datt déi Leit mussen duerch déi Stad Ettelbréck klunkeren. Et muss een och soen, an dat muss een och wassen, datt de Stau moies nach méi grouss wär zu Ettelbréck. Mee hei muss ee wassen, datt vill Lekt tëschent Brouscht a Schieren, oder Colmar besser gesot, d'N 7 verloossen, fir sech e Wee ze sichen duerch Colmar riwwer op de Karelshaff an dann iergendwou do op d'N 15. Aus all dësen sachlechen Iwwerleeungen eraus géife mär an dëser Motioun virschloen, d'Méiglechkeet ze préiwen van enger Transversale vam Fridhaff riwwer op op Feelen, vu Feelen op d'Feele, jo. An dann, dat wier dann déi sougenannten Nordvariant, an ech géif Iech dann, Madamm Presidentin, dës Motioun deponéieren. Zum Schluss nach e Merci der Rapportrice, der Madamm Chantal Gary, fir hire mëndlechen a schrëftleche Rapport, an ech géif dann d'Zoustëmmung brénge van der adr zu dëse Projets. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet.